Аԥсуа ҵарауаҩ, апрофессор, академик, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Заур Иван-иԥа Шьалашьаа иаалырҟьан иԥсҭазаара иалҵра Аԥсны ауаажәларра гәалсра дула ирыдыркылеит. Ҳаԥсуа ҭҵаарадырра иаиуит ацәыӡ ду ҳәа азгәарҭон аграждантә панихида иалахәыз. Академик Заур Шьалашьаа аҳәынҭқарратә хәыцра змаз, атеориеи апрактикеи еилазгӡоз, еимазӡоз ҵарауаҩ практикын. Иҵанакуаз азҵаарақәа рҿы иеиԥш зеиԥшу аԥсуа експерт дыҟам. Иара ус зеиԥшла акәымкәа, аԥсуа иԥсҭазаашьа, ихәыцшьа нагӡаны издыруаз ԥсыуа ҵарауаҩын. Иҭҵаарақәа рҿы, иқәгыларақәа рҿы аԥсуа қыҭақәеи араионқәеи рыбзазара, рекономика арӷәӷәареи ашьҭыхреи аҭыԥ рацәа рыман. Аус ахьиуаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Аҟәатәи иаарту аинститут, Академиа аекономикеи азини ринститут уҳәа, зехьынџьара идырреи иԥышәеи рымеидон аҿар, урҭ рааӡара дшаҿыз даҿын ԥсра аҽнынӡа. Заур Шьалашьаа Аԥсны анҭыҵ иеицырдыруаз, насгьы пату зқәыз ҵарауаҩ наган, аус ицура маншәалан. Есқьаангьы зыблақәа зхаччоз, еилҟьаз, шә-уск реилагӡара иахьӡоз, зуаҩратә ҟазшьақәа ҳаракыз, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зхы назгоз, абас ауп Заур Шьалашьаа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы дшаанхаз. Еиҭаҳәашьа змам гәырҩацәгьоуп иац-жәацы зхы-зҿы зхаччо, аӷьараҳәа иҳалагылаз ҳҩыза, ҳацнагаҩ, ҳхеиԥш зыгәра ҳгоз, ҳазҿу аус аҿы ҳаидара азхык иаҵагылан иааиуаз, абаагәар еиԥш ҳзықәгәыӷуаз, Аԥсынра уаҵәтәи амш иазхәыцуаз, аԥсуа жәлар рзы аԥеиԥш бзиа иазхьаауаз, зҭаацәа ԥшӡа ирылагәырӷьоз ауаҩы лаша иаалырҟьаны дыхәжәаны дынкаҳауа. Иагьаҳҳәаргьы, ари еиԥш арыцҳара ҳарҭ ҳақәгәыӷуамызт. Аԥсуа ҭҵаарадырра иахьа ааха ӷәӷәа иуит. Аԥсреи Заур Иван-иԥа Шьалашьааи ҳзеидкылом. Заур Шьалашьаа аибашьра ианалага иабџьар аашьҭыхны иԥсадгьыл ахьчара днагылеит. Уаҟа иқәшәаз истудентцәа абык еиԥш иааидкыланы дырхылаԥшуа, дрылабжьо амҩа иқәиҵон. Абасала, Заур Иван-иԥа ихьӡ аҵарадырра мацара акәӡам изыдҳәалоу, иара ифырхаҵара аибашьра адәаҿгьы иааирԥшхьан. Даҳԥхеит ҳаҩыза бзиа, аҩыза гәакьа, аԥсуа милаҭ ҵарадырра акыр иҳаракны иӡырзгоз, ҳкультура иаҵагылаз ауаҩы. Ҳара Ҷлоуаа абарҭ зегь шәеиԥш даара ҳгәы далсит, аха ҳара ҳзын уи цәыӡ дуӡӡаны иаанхоит наунагӡа. Аԥсны ахаангьы аҵеицәа бзиақәа аман, иаиуеит аринахысгьы, аха аӡәы иҭыԥ даҽаӡәы изаанкылаӡом. Заур иҭыԥгьы убыс иаанхоит наунагӡа, иара дыҟанаҵ дзыхьӡаз ауп иахьа абас иҳанҭаны иаҳзынижьыз. Ҳәарас иаҭахузеи, уи ирҿиамҭақәа, уи илагала аԥсуа милаҭ ҵарадырра азыҳәан наунагӡа ԥсра рықәӡамкәа иаанхоит, аринахыс игыларан иҟоу абиԥарақәа зегьы рзыҳәан. Заур Иван-иԥа Шьалашьаа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит хәажәкырамза 21 рзы. Анышә дамадахоит Ҷлоу ақыҭан. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.